Pidong Langmepi Rongkimi along rong kesengcheng atum aphan rat chingrumpet pen tirim kangduk mate kachikimo ajaimek kedengpon. Lasonsi Thangthang niphai 10 arni lakha throksi Kopili constituency kaparlo Pidong Langmepi Rongkimi along rong kekimcheng atum aphan kachikimo asai kedengpon. Lapen labangso kachikimo along Rengpi VO atum pensi VO throk self help group atum pensi chepatir piponsi Pidong Langmepi Rongkimi arong along arnisi apharman ason ason kachepate ajaimek pamanpon. Labangso along kechengsi Pidong Langmepi Rongkimi along kachosengponcheng atum lake Karlitang Jakhong Hanse, Karlitang Basa Engleng, Karlitang Kat Teron lapen Karlitang Dhoniram Rongpi ex MLA alanglike Hongkram asor bonsitame labangso arong dovek nangji pu kapinkhat abanglo. Lasi pini alanglitum aphan tirim pusitame kangduk kachikimo ajaimek kedengpon. Labangso aphi ason ason kachepatepon ajaimek kedengpon lake nokbe kekat, hon kejeng, bap theli ke-ap, lapusonsi ason ason kachepate do-olang. Lapen arni kangsam apor ke lunjir kachepatepon padopon. Oso kapadok alun, dihun alun, lapusonsi ason ason alun kachepatepon pusitame padopon. Labangso aphuthak pherangke atum karjupon ahut nangkapachinidun ke lapuson henlo, tangte arjupon sinang. Thangthang tarik 10 arni, itum ladak Langmepi Rongkimi ahavar pini tirim kangduk nelitum kebipon, kopi ajoine pen ma. Thangbak aphan ta kesung kelak pule nelitum ladak tirim kangduk bidam kali. Ha kecheng ahut pen Basa Engleng lapen Jangphong Hanse atum dak riap kehang kabor-i. Bor-idet pen longle phelang longlo, lapen nelitum ladak tirim kangduk kebi cheng alam abangke inghun arbe kadun adokok. Laso ajoine pensi nelitum chingvai chingvai pensi nelitum tirim chongdukpon, lapensi nelitum halaso pangchengdet pen nelitum ningkan 21 bak dolo, nelitum non angdeng kele, angdeng 21 bak dolo, laso angbong ke inghun arbe non thang akesung avelang. Lasi non puta nelitum dak longle phelang kachohang mate kachoklem non patta longlelang, mo patta aphan sitame kachohang bidi suri pidun abang, isi kithilo atum helo arnam lo. Lasi nelitum aphan chongdukponbom, lasi nelitum pini ladak Langmepi Rongkimi ahavar along nelitum tirim kangduk pu kebipon athe ke lahelo. Ningkan 21 an pleng-ik-etlo lasi. Amat nelitum self help group pen ta kacherap, lun barim kan barim ta padopon nang, amat nelitum kacherapdun ta do lasi. Pini arni One bag, self help group. Chingrum lo. Self help group, group throk an nelitum chingrumsi dak cherap chetudun-iklo. Amat lun barim ta kebipon lasi osomar non ove kimi atum anta nangparjudun nangpacharlidunbom nang pusi nelitum kebipon-iklo. Lapen nanglitum self help group amen kosonlo ne? Nelitum self help group amen ni Manai. Manai. Lasi nelitum VO angdengthepi pen lo he. VO angdengthepi pen amat nelitum self help group, group throk do. Amat nelitum self help group abangke Manai lo, lapen Senso do, Chingri do, Chingthur do, Klirdap do, Birti do. Nelitum group throk a self help group lo lake VO angdengthepi pen lo he. Labangke, lapen nelitum kacherapdun pini labangso abang ladak tirim kangdukpon Pidong Langmepi pen cherappet pen sar bang throksi arat do-an pen chingrumpet pensi nelitum bangso atirim kangduk kebipon. Amat nelitum laso atirim kangduk kebipon abangke pining an ningkan 21 anlo. Amat chiklo abangke Thangthang tarik 10. Labangke aningkanvang ta nelitum pado. Amat lasi nelitum abangke pining abangke nelitum self help group atum pen ta nelitum kacherapdun. Cherapdun mane pini lahai ove kimi atum aphan kapachingthurponji aphan. Lasi nelitum ta ansose pachingthurponji aphansi nelitum ta kabor-iponlo. Te laso, nanglitum laso aphan abangke pini sorkar pen ta nangpima, mane nanglitum chirung pen ta? Nelitum sorkar pen ke ave he, amat lake nelitum jongjongsi chirungpon, nelitum self help group kedo-an pensi chirungponsi labangso abangke kebipon, labangke. Pini sorkar pen nangkerap ke ave he, lake nelitum jongjong pensi chirung pen pensi kebipon labangke. Laso Pining asonthot moning ta bithu-iklang ma? Nelitum pining kechenglo amat ningkanvang ta nelitum biponbomji labangke. Laso pini asai angdeng abangke he, nelitum dengponbomji. Labangke Karbi la nelitum ove kimi atum aphan kapachingthurji aphan he. Ansose kapachingthurji aphan nelitum laso asai abangke dengponbomji. Nelitum abangke. Laso atirim kangduk nangkelelo pulo tangte he. Aningkanvang ta nelitum bidunbompo labangke.